Dégage, morveux! Les pour moi! Nom d'un cupelé! Rangez vos crocs, les petits, c'est moi qui décide. Je partage. J'ai vu en pomme, écrase ce stache, mais là. Les panés, le troll qui me retire le splosh de la gueule. Ramenez quoi? Rien. Que pouic. La sécheresse, c'était chouette au début. Ouais, surtout quand il n'y a pas de flotte qui tombe du ciel et pas de risque de se faire rincer. Mais là, ça craint sérieux. On va bouffer quoi? Tu m'en prêtes un bout, mon amour. Un moment. Maman, on l'avait pas déjà mâchouillé, cet os? Je recycle. Je te garde ce qui ressort, mon tétrame. J'appelle dès que c'est prêt. La dalle! Il y en a marre d'avoir rien à croquer. Mon estomac fait des bruits que je connaissais même pas. Attendez, j'ai le livre. Il se mange? Le livre, il dit, pour en avoir plein le bide, pose des pièges à bidoche. Ah oui, le livre, il dit aussi, celui qui lit le livre, il reçoit en offrande la moitié de la barbaque. Non mais de quoi vous parlez? Le manger, il peut pas venir dans les pièges. Depuis que c'est sec, y a plus une bestiole par ici. L'appeler a raison. C'est ma fifi. Elle fait la bouffe? Voilà, bon appétit. Des cailloux? Non, de la viande de péto. Attendez. Le livre, il dit, si t'as pas de bidoche, fabrique-la. Et avec des cailloux, un steak, tu feras. Les pas idiots, le livre. Il se mange? On peut aussi y mettre des graviers pour faire une tranche de splotch. La dalle. À moi le steak de cailloux. Dégage, je l'ai vu en pomme. Non, c'est moi. Stop! Regardez, c'est trop. Les cailloux, ça a pas l'air de marcher. Et ça donne mal dans la tête aussi. On va pas brouter de l'herbe quand même. Pourquoi pas? Comme ça, les trolls qui bouffent de la viande, ils pourront bouffer les trolls qui bouffent de l'herbe. Il reste qu'une solution, alors. Ouais, fais la bouffe? Non, le village des gueules au secours. Ouais, fin de la trêve, on va se servir. Je me prends le premier que je trouve. Je prends tous les autres. Ah, ça détend, hein. Ouais. Bon, on y va? Ça, c'est ma fifi. Et c'est quand qu'elle nous fait la bouffe? Je me disais, si les gueules au secours sont partis aussi, on va devoir chercher un autre garde-manger. Oh là là, parle pas de malheur. Notre dernier déménagement, horrible. T'en souviens, tétrame? Non. Ah bon? Ah bah moi non plus, en fait. T'inquiète, toi. Les gueules au secours, ça se cueille par grappe. T'en trouves un, tu les trouves tous. Tiens, c'est la liste des courses pour maman. C'est une super idée d'aller chercher les gueules au secours. On va pouvoir leur prendre leur bouffe. Et avec ça, on pourra en piquer au moins 4 d'un coup. Ouais, des brochettes. C'est juste là, après les arbres. Ça fait un bout de temps qu'on n'est pas venu les cueillir. J'ai dû louper un virage. Si t'as du sel, tu me sauves la vie. Je vais voir. Oh, j'en peux plus de lécher du sel cru sans viande dessous. Au moins, avec du sel, je pourrais saler mon sel. T'as pas un peu grossi, puis tu fais? T'es aussi dodu qu'un pétor. Ça fait envie. Tu veux une baffe avec ton sel?
Et si on bouffait Profit? Un petit coup de massue ni vu ni connu, et on n'aura qu'à dire qu'il s'est fait mordre par un pétorque à la rage. Pas. Les copains, ça se mange pas. Ah oui, mais c'est pas mon copain, c'est le tien. Alors si t'en veux pas... Ou alors, on le cuisine d'abord. Splotch, ils sont devenus... Qu'est-ce que tu fais, toi? Je vais pas te faire de mal. Je vais juste te goûter avec délicatesse, promis. Je mettrai presque pas les dents. Moi aussi, je peux jouer. Dégage! Fais gaffe, pas trop de crottes de nez. Tu vas gâcher le moelleux. Faut que ça reste moelleux. Exactement ce que je lui disais. Trop de crottes, ça donne soif avec tout le sel qu'elle s'avale déjà. Oh, les gars, ils sont où? C'est que j'ai faim, moi. Oh non, d'un cupelé. Il me semblait bien qu'on avait oublié quelque chose. Je t'avais bien dit de pas te moucher avec la liste des courses, pas. Je me suis pas bouché avec, je me suis... Si on peut pas compter sur vous pour cueillir une simple fermière, je vais y aller moi-même. On reprend des forces d'abord. Juste un petit bout de... Affûtez les massues, le gibier va revenir. Sortez les pièges à bouffe. Le grand livre, il dit, pour avoir des poils qui rendent folle l'électrolette, tu peux toujours te brosser. Il dit aussi... ça sent la tripouillade. Oh, putain, ta tripouillade sent bon comme celle de mort. Pourquoi il ne demande pas à une de ces trolls de lui en faire de la tripouillade? Parce que la tripouillade de ma frangine est la meilleure de tout Falompe. C'est écrit dans le livre, hein. Il n'y a pas d'esplots grillés pour accompagner. Attends. Au secours! Hé, Profit, regarde! Un livre, comme celui de l'Empapé. Ça mouille! Ça mouille! Je frise! Profit, attends-moi! Après la troll mouillée, v'là la troll pelée. C'est quoi ça? Un livre. Hein? Pourquoi faire? Pour lire. Ah, tu sais lire un livre, toi? Seul celui qui sait lire le livre, il sait lire le livre. Ouais, moi aussi je sais. C'est de famille. T'es qu'une menteuse! Une menteuse pelée. Oh, Roken, je lis dans le livre que tu vas recevoir une baffe. Roken l'a reçu une baffe. Ce qu'elle lit dans le livre, ça arrive. Et tu lis quoi d'autre dans ton livre? Je lis que quand le soleil va se coucher, la nuit va tomber. C'est vrai ça? Je lis, avant ce soir, vous allez péter au moins une fois. Et vous allez avoir faim, très faim. Menteuse! On a tout plein de splotch à bouffer. Je lis, refilez-moi vos splotch ou vos mouches vont crever. M'en va être contente. Une tripouillade sans splotch grillé, c'est pas une tripouillade. Pété. Moi, j'ai faim. Non, c'est pas vrai. Vous avez tout becté. Mouche borgne. Ouah, t'as quoi dans la main, là?
Des splotches! Non, non, dans l'autre. Tu as un livre? Oh, donne-le-moi. Toi, t'en as déjà un. Ah non, seul celui qui sait lire le livre peut avoir un livre. Sinon, un livre. Oh, mais c'est très dangereux. Ça rend le poil tout terne. Ça peut rendre même tout ramollo. Ou pire, tout constipé. Ouah, va être constipé. Ouah, va être constipé. Troll mouillu, troll foutu. Personne ne connaît l'adage mieux que moi. Faquin, tu prétends donc savoir comment mouiller un troll, hein? Aurais-tu un pouvoir pour faire tomber la pluie? Non, chevalier, pas de pouvoir. Je suis homme de science. Après le repas, sieste, tu feras. Eh, c'est vrai, ça arrive tout le temps. Ce que tout le village dit sur Colès, c'est vrai aussi? On pose pas des questions, on écoute. N'oublie pas les offrandes. Avoir une fille qui sait lire le livre, quel bonheur. Tu sais pas, j'invente, hein. Tu fais ce que tu veux, ma fifi. Tu veux quoi, toi? Voir roi. Pour voir Wa, faut une offrande. Reviens quand t'en as une. Bon, je reviens. Suivant! Il peut y avoir qu'un qui sait lire le livre au village. Ils en sont où? Léger avantage, pas. Ah, le livre de Wa est plus gros que ton livre. Mais mon livre, je l'ai eu en premier. L'effet de surprise. Rappelez-vous, tout est dans l'effet de surprise. Vous êtes tous virés. Ça vous dit de la cervelle de pétard? En tartare? Et en plus, elle a tout inventé. Ouais, eh ben moi, j'invente pas tout. Je peux voir, Wa? J'ai une offrande. C'est quoi ça? Ça se bouffe même pas. Ça sert à quoi? Je sais pas. Faut pousser ce truc. Ton père, il veut toujours me bouffer? Non, maintenant il a dit que si tu te pointes à la maison, il t'éventre et te pend avec tes tripes. Oh, tu peux pas le faire changer d'avis? Avec le livre? J'ai plus, m'en l'a pris. C'est quoi ce poil blond? Bah, c'est pas moi. Je sais que c'est pas à toi. C'est à qui? Aïe! C'est à qui? Ne va pas trop vite. Ne va pas trop vite. Ah ouais, quand même, hein. Nom d'un splotch. C'est quoi ça? Ça sert à quoi? Je sais pas trop où la mettre. T'as qu'à la mettre avec ton frangin. Dehors. Tu es un fou, toi. Je crois pas t'avoir invité. Qui se prend une raclée en premier? L'empâté. Vous m'aidez pas tous les deux? Oh, ouais. Maman, j'ai mal à la boîte à bouffe. Bah qu'est-ce qui t'arrive, ma fifille? J'ai envie de dégugerber. Ça va mieux. Hein? Oh, sacré nom d'un gras de grouille. Tu vois, j'avais bien dit qu'il fallait le mettre là.
Dis donc, c'est efficace, Soboso, hein? Soboso, c'est joli, ça lui va bien. C'est super bien trouvé comme nom. C'est peut-être bien trouvé, mais tu vas nous l'embarquer chez toi, ton Soboso. Pas question. Le Soboso doit rester là où il a guéri Waha. Ça sent bon le miracle. Ah ça, c'est mon lapin dû au jus de morphe qui mijote. Qu'est-ce que je disais? Ah, merci Soboso. Et à table, car telle est la volonté de Soboso. Tu vas distribuer ces feuilles aux trolls du village en précisant Soboso guérit tout, soigne tout. Bah, y a rien écrit dessus. Eh ben, qu'est-ce que ça peut te faire? Tu sais pas lire. Oh, Soboso, fais que j'ai de jolis poils aux pattes. Et 2-3 mouches en prime. Rocken a toujours été bien ferme, bien dur. Et là, Rocken, il est tout mou de la baffe. Agathe! Soboso soigne les problèmes de couple. Oh, j'ai affaire. Je vous laisse entre trolls. À voir Soboso, il fait revenir la puissance dans la baffe. T'as vu, non, papé? Depuis que Rocken a ses problèmes, elle a toujours autre chose à faire. Bientôt, elle va aller se prendre des branlées ailleurs. Soboso s'occupe aussi des trolls. Et dis donc, au fait, vu ce qui t'arrive, il vaut mieux prévoir de grosses offrandes pour Soboso. Moi, faut que je te dise. Il m'arrive un truc trop bien. T'es plus avec Rocken? Ah si. Enfin, je veux dire non, mais il est devenu trop lourd avec ses histoires de baffe molle. Alors que j'ai rencontré un autre troll qu'il est pas lourd? Ah si, ah, t'es folle. Il est méga lourd. Sauf qu'il est en trollage et j'aimerais bien qu'il la quitte. Tu fais quoi avec tes pieds là-dedans? Alors, il faut que tu commences après. Dis donc, t'as une petite haleine, toi, hein? Va falloir aller consulter Soboso. T'as raison, je renifle presque la menthe. Ah! Oublie pas les offrandes. Je suis guéri. Merci, Soboso. Tout ça, c'est louche. N'importe quoi. Dis donc, tu vas peut-être pas me laisser ton bazarding ici? Ah non, bien sûr que non, tu vas apporter tout ça chez moi, car telle est la volonté de Soboso. Ton Soboso, il est bien plus efficace pour faire pousser les trolls autour de la hutte que les poils sur les jambes. Oh, Mais qu'est-ce que tu fais là, comment? Soboso veut pas de favoritisme. C'est chez toi, ici? Non, mais... Tu fais quoi? Moi aussi, j'ai des vœux à faire. Pourquoi il le ramène pas chez lui, son Soboso? Il dit que ça serait moins efficace. Ah bon, parce que là, ça l'est. Je sais pas trop. Pour les problèmes dans la tête, peut-être, mais pas pour les poils. Les problèmes dans la tête, c'est par exemple quand on veut que quelqu'un t'aime. Tête. Excuse, j'ai un truc à faire. Si tu lui demandes de réparer ta hutte qui s'est effondrée, faudra prévoir une grosse offrande. Si c'est pour une histoire d'amour. Hein? Qu'est-ce que tu blaviotes? Qui t'a parlé Mais d'amour? je blaviote pas, j'explicite. Si c'est pour de l'amour, faut jamais négliger la puissance de la branlée. En plus du pouvoir de Soboso, bien sûr. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah bah, je suis tombé et j'ai voulu me retenir. Eh ben la prochaine fois, évite de te retenir à ma joue. Tu veux un jus de morphe ou tu préfères une biarrette? Je l'ai vu, il voulait te mettre une branlée d'amour. Oh, n'importe quoi. Même qu'il a mis sa tête dans Soboso et que ça lui a donné des idées cochons. Ah, profite, t'es fatigant. Ouah! Quoi? Quoi? D'accord, toi aussi t'as consulté ce Soboso. Oh, ça commence à me gonfler tôt, ça va pas du rond. Je suis guéri. Elle a des cracous. No problemo. Soboso va nous guérir tout ça. Oui. Plonge ta tête, petite troll.
Vous pouvez le constater, avant et après Soboso, il n'y a pas de changement. C'est vrai, ça marche pas. Une minute. Soboso peut pas tout guérir non plus. Hein. Bon, d'accord. Puisque vous le prenez comme ça, vous êtes indigne de Soboso. Une petite seconde, l'empapé. Voilà. Ouah, quand t'as fini de faire joujou. Maintenant, d'incupeler. Ça, c'est ma fifi. Tiens, Soboso, mange ça. Tu serviras à quelque chose. C'est trop drôle. Alors voilà le fameux à tes souhaits. Merci, monseigneur. Non, je disais pas à tes souhaits, je dis... Non, enfin bref. Comment comptes-tu me ramener la trolle sans poil, Maroufle? Me voici connecté à la cajole. Aussi sûr que les trolls puent, mon nez sensible réagira à leur odeur ou à ma fiole. Et zou, dans la cage, la trolle sans poil. À tes souhaits? Oui, monseigneur. Non, je disais pas à tes souhaits. Non, enfin bref. Ouais, des confitures. Va jouer avec quoi, nom de pomme? Non, je pars chasser avec Profit. Je peux venir avec toi? Stop, stop. La chasse, c'est pour les grands. T'as même pas de mouche, toi. T'es pas plus une grande que moi. Qu'est-ce que tu fais là, toi? La trolle sans poil. Avec elle, ma collection sera enfin complète. De toute façon, pas va me retrouver. Et je te le dis, ça va gueuler au secours. Si vous étiez fleur, je serais bourdon. Ouah! Ah tiens, v'là le gueulosco rigolo. Mamie, dans une cage? Que fais-tu donc à cet étage? Dis, tu m'ouvres, s'il te plaît? Impossible, mon bourgeon, de te libérer, car mon oncle seul de cette cage a les clés. Ah, mon chevalier, aisément tu pourrais les lui chipper. Ma beauté rousse, ton chaste serviteur accourt à ta rescousse. Ouah, ouah, où est-ce qu'elle est? Yam. C'est quoi ça? Une autre puanteur à base de trousses de mouche? Ah, ça fouette les narines. Sûr que ça va plaire à Was. Dis-moi où qu'est ma copine, sinon je te bouffe. Vous n'avez pas le droit de me manger, c'est la trêve. Et puis j'ai des microbes, j'éternue beaucoup. Et oh là là, je crois que j'ai fait une boulette là. Aïe. Profit? Ouah! Oh, c'est marrant, je suis tombé sur un gueule au secours, et puis paf! Je sais pas ce qui s'est passé, et toi t'es là. Arrête de réfléchir, ça file le mal de bûche. Si je le retrouve, je le bouffe! T'es sûr qu'il n'y en avait pas qu'un? Je sais pas, Roger. T'avais qu'à faire gaffe. Te marier avec la trolle sans poil. Sans poil, certes, mais à revêtir le voile, toute prête. Ferme-la. Hé, Tétale! Viens voir, je viens de cueillir un... Bravo! C'est Pitepé qui va être contente pour ses confitures. Oh, y a pas à dire, ça relève le goût du splotch à un bon gueule au secours. Si ces charmantes têtes d'enclume daignent, allez voir ailleurs si j'y baigne. Putain, je comprends rien à son charabia. Je crois qu'il veut qu'on aille quelque part voir s'il prend un bain. Bon, alors en attendant, vous bougez pas d'ici, hein? T'as trouvé les clés? Puisque nos deux maisons se veulent camardes, fuyons avant que cela soit la marde. Allez, viens, Profit, on se casse. Hey. Qu'à cela ne tienne, pour ce joli minois, agrandissons notre ménage de deux.
Messieurs. Ah ben, on vous cherchait, messire. Ça sent bizarre, tu trouves pas? Elle vient d'où, votre copine? Elle est grande, velue et elle empeste. Comment qu'elle s'appelle? Je m'appelle Profi, et je suis pas un gars au secours, moi. Je suis un troll. Profi! Troll! C'est notre petite Profi-troll. Miam miam. En parlant de troll, on ferait peut-être mieux de retourner garder la cage. Quand même, le balancer dans la confiture sans en croquer un bout, c'est gâché. Bon allez, juste la langue et puis j'y touche plus. C'est bizarre, je me souvenais pas qu'elle était si grosse et poilue, la troll. Laisse tomber. On est payé pour garder la cage, pas pour vérifier ce qu'il y a dedans. Godefroy! Viens là! Tiens, nous n'avons pas été présentés. Comment s'appelle donc cette charmante damoiselle? Je m'appelle Wa. Pas toi, Manon. Je parle de la grande blonde ici présente. Nom d'un cuplé. Concernant ton mariage avec la troll sans poil, tu as mon accord, mais à une condition. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de mariage? Oups. Non. Au secours! Garde! Nom d'un cuplé, tu tombes bien, toi. Garde! La troll sans poil s'est enfuie! À pilosité réduite. Pas pareil. Garde! Au secours! Revenez! Vous êtes virés! Au secours! Oh ma douce, si le monde contre notre amour fait front, je creuserai ma tombe au creux de tes lèvres vermillon. Au fait, Profi, c'est quoi ton parfum? Il poque vachement. C'est quand même dommage qu'on l'ait laissé filer le gueule au secours. Je suis sûr qu'il avait bon goût. Ouais, va être fadasse la confiture. C'est la dernière fois que je vais dans ce village de cinglés. Alors? J'en vois pas. Oh si! Ils sont pas bien fournis. Allez, je t'en remets. Ah, merci, Manche, je me sens mieux. Salut, je sors de chez Lampe Papé, elle est pénible comme un jour de pluie. M'a fait attendre tellement que j'ai boulotté l'offrande. Puis il arrête pas de causer, j'en ai le mal de bûche. Et sa hutte, elle est même pas sale, ça poque rien. Ah ça, Lampol aurait besoin d'une troll. Ouais, ben s'il se reprend pas, faudra chercher un nouveau sorcier. Et pour qui est-ce Colès a décidé? Lampapé a promis. Il doit me dire le nom de mon troll viendra. Moi, je veux savoir. Moi, je peux te le dire, le nom de ton troll viendra. Ah ouais? S'il avait une troll et des trollillons, il se débraillerait pas comme ça. Ouais, c'est pas faux. Puis c'est croquant, les trollillons. Tu trouves pas? T'as pas de petit frère, toi, ça se voit, hein? Lâche ça, gnon de pomme, c'est pour le casse-dalle de tout à l'heure. Lampapé, il te faut une vie de famille. Le grand Lampapé, elle est trop occupée pour se tricoter une famille. Hein? Tu veux une raclée, gnon de pomme? J'ai dit pour le casse-dalle. T'es branlé autant que tu veux, des bons gros pétards. J'ai faim. Y'a quoi? Y a rien, gnon de pomme l'a tout bouffé. Des chahuts et des câlins avec des trollillons, c'est trop bien. Non, n'occupe pas les gnon de pomme. Je vais t'en coller une. Hein. Non, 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 non. T'inquiète, je m'en charge. Bon, faut une troll. Oh, Claudite, t'es la plus pocrave des trollettes. Aïe! Quand tu me dis que je suis la plus poucrave, évite de ricaner. Hé, Glodite, trollette de sorcier, c'est mieux que pétrolette. Et Lampa, il veut se tricoter une famille. Lampapé, les amulettes, les offrandes, je prends. Lampapé, ta rancœur. Naze ton plan. Elle a même pas vu comment je suis la plus poucrave. Une troll, c'est comme un cuisseau de pétor. Je la préfère faisandée. Ben... Lampapé s'interdit les trollettes. Non, mais fais pas trop le difficile non plus.
Je suis sûre qu'il va te mettre des super branlées. Il m'a juste dit que c'est pour me remonter le poil. C'était plutôt une raclée, ça. Non mais c'est quoi le problème, là? Et l'offrande? Dis, il faut respecter les convenances, quand même. Mais un rencard, c'est pas une consultation. Oh Voilà. Aiglodite, t'es là? Reviens! Je ricane plus! Dis donc, Wara, t'abuses, là, hein? J'ai la dalle, mais j'avale pas l'os. Ah ouais, quand même. Bon, Lampapé, faut s'entraîner. Vas-y, je fais la troll. Salut, Lampapé. Voilà, c'est la place de Lampapé. Ah. Touche pas, mes gris-gris! Et dis-moi, t'as des incantations prévues aujourd'hui? Une offrande, si tu veux la réponse. En rêve. Bon, Lampapé te dispense d'offrande aujourd'hui. Je suis généreux. Non mais on va pas y arriver, là. Je sais pas, offre-moi un truc à boire. Il tape dans ma boîte à bouffe pendant que tu y es. Lampapé, si t'as une famille, elle boulotte avec toi. Elle habite avec toi. Hein? Non, il faut revoir tout ça, hein. C'est sûr. C'est pas gagné avec Lampapé. Y a aucune troll qui lui plaît? Si, mais pas pour faire une famille avec. Lampapé recherche une troll pour relation stable. Vous serez couverte de peau de bête. Une boîte à bouffe toujours bien pleine. Et on parle pas trop de ça. Et une consultation du livre sans offrande à chaque rendez-vous. Plutôt se laver que de vivre avec ce vieux qui pue pas. Lampapé! Hein? C'est pourquoi? Tiens, en attendant de trouver une troll, tu peux t'entraîner à être un bon papa. Eh oh, eh oh, Hey, tu es un fou, toi! Bon bah c'est mort. Lampapé, il me dira jamais le nom de mon troll viendra. Hein? Profé! C'est ça? T'es un vrai pote. Tu vas m'aider. Je suis bien, là? Trop grave, mon Profi. Et au fait, je fais quoi s'il dit oui? Attention, le v'là. Alors, tu souhaites rencontrer le grand Lampapé, baby troll? Oui, grand sorcier, vous êtes si impressionnifiant. Je voudrais trop tricoter une famille avec vous. Fais voir si t'es bien puante et bien poilue. Faut attendre au moins 3 lunes. Timide comme une mouche de l'année. Oh, j'adore. Dis-moi ton nom, au moins. Prof, je m'appelle Atlas. J'ai dit oui pour le rencard, mais maintenant stop. Lampapé, il s'est décidé de sa décision. C'est elle que je veux. Ah, ben, elle a dû filer, mais elle a craqué. Là, tu lui as retourné le poil. Hanté par ta douce face poilue. Ton petit grain de mocheté. Lampapé, il fait qu'à y penser. Même plus envie de bouffer. Ventre mou! Qu'elle revienne jamais, celle-là. Dis, pour le nom de mon troll viendra, t'avais dit qu'un jour... À classe. À classe? Oh, trop la classe. Alors, faut que je continue? Non, il me l'a dit, le nom de mon troll viendra. À classe. Hein? Ah oui? Ah mais non, enfin, c'est pas vraiment ça. Pourquoi c'est pas ça? C'est pas à classe? Non, c'est moi. Attends, je t'explique. Ok, mais t'en fais pas trop. Il faut juste qu'il tienne encore un peu pour me dire le nom de mon troll viendra. Hein? Profit? C'est quoi cette calebasse d'embrouille? C'était pour ta vie de famille, tu vois. Ah, il sait cuire le pétor? Ouais, le croupion de pétor à la marmelade de Globomou. Tu t'en relèches les crocs. J'ai un croupion dans ma boîte à bouffe. Je partage si tu le prépares. Allez, d'abord tu farcis le croupion avec le Globo, tu vois. À l'occasion, tu demandes pour mon troll viendra? Cette collection est nulle! Tant qu'il n'y aura pas la troll sans poil, ça vaut peau de bison! J'aurais bien une idée. T'as des idées, toi? C'est nouveau. Puisqu'elle a pas de poils, il suffit de faire croire au troll que cette voix A, c'est une gueule au secours.
Quel niais. Ils vont jamais gober ça, elle leur ressemble comme 2 gouttes d'eau. Mais évidemment, mon vieux. Dégardez. Jean-Philippe, tu sais ce qu'on risque à porter ce message au troll? Si on y réfléchit bien, ce serait mieux qu'il n'y en ait qu'un de nous deux qui se fasse bouffer. D'accord, Christian, bonne chance. On va plutôt tirer à la courte crotte. Tu connais le principe. Pour sortir un truc pareil, faut avoir le nez d'un troll. Ouah! Hein? Si ça se trouvait, c'est perdu. Hein? En même temps, comment veux-tu qu'elle se perde? Elle connaît bien le coin, hein, c'est vrai. Non, c'est pas possible. Mais c'est pas perdu. Ouah! Ouah! Ne me bouffez pas! J'ai juste un message pour vous. Ne me bouffez pas. Vous le savez même pas, mais il y a un gueule au secours parmi vous. Bande de sous-développés! Hein? Il y a un gueule au secours au village. N'importe quoi. S'il y avait un gueule au secours ici, il aurait quoi de spécial? Il aurait toujours le pagne ouvert, comme c'est trop. Il y a bien qu'une gueule au secours pour sortir une vanne aussi naze. Oh, le rageux! Et puis, j'ai pas de vanne à recevoir d'une gueule au secours. Je suis pas une gueule au secours. Déjà, tu passes ton temps à te mettre de la boue sur le corps. Et toutes les trolls le font. Ouais, mais chez elle, c'est fait un peu trop proprement. Eh ben, Rocan, ça le saoule de ramener toujours de la boue. C'est parce que c'est une gueule au secours. C'est pour cacher sa vraie odeur. Mais c'est juste pour avoir le poil qui pue. T'aimes pas? Rocan n'aime pas porter des sauts. T'inquiète, il y en a d'autres qui vont aimer. Ah ouais? Eh ben, les gueules au secours, ils vont adorer ça, il dit Rocan. Mais pourquoi je leur ai dit? Attends! Franchement, ils sont trop relous avec cette histoire. Mais c'est vrai que ça fait pousser le poil, la boue? Non, mais 2 sauts de boue par jour, ça vérifie si le troll, il t'aime vraiment. T'as qu'à demander à Profil de t'en ramener. Non, mais c'est bon, Profil est pas mon troll non plus. Salut, la gueule au secours. Qu'est-ce que tu me fais, toi? Tu sais, j'ai toujours trouvé que t'étais pas comme une troll. Bon, moi je dis ça, je dis rien, hein. Eh ben, dis rien. Et prends ça, c'est cadeau. Waouh! Alors ça, bon, c'est vraiment un pet gueule au secours. Maintenant que tu le dis, c'est vrai que j'ai un peu un blaire de troll. Ah, tu vois? Et même je trouve que tu pues un peu de la gueule, comme un troll. Ah ouais, t'as raison. Et toi, vas-y, souffle-moi dessus pour voir. Ma parole, t'as avalé un crevé ou... T'es un troll. Oh, ça y est, je suis un troll. Y a pas de justice. Si tu veux, je peux t'en ramener de la bouse. Splotch baveux, c'est pas le moment. Tout le monde est contre Glodite. Il y en a même qui veulent la balancer chez les gueules au secours. C'est un peu de notre faute quand même. Si ça se trouve, t'es une gueule au secours et tu le sais même pas. J'en ai ras la tignasse. Attends, Glo, ils sont jaloux parce que t'es une troll super poucrave. Même Rocan, il baffe partout que je suis une gueule au secours. T'as qu'à lui dire que c'est celui qui dit qui y est. Bon, d'accord, c'est pourri, mais ça peut marcher. Ouais, puis lui, c'est pas parce qu'il est nul à la chasse que c'est un gueule au secours. Eh ben, t'as qu'à lui dire que si. Et en plus, que ces vannes toutes nazes, c'est pas celle d'un vrai troll. Et tac, dans sa face pourrie. Hey, en plus, t'as trop raison. C'est un vrai bolos. Comme un gueule au secours. Je t'ai jamais dit, Christian, mais j'adore tricoter. Tu crois que c'est troll? Bah, je crois que ça fait partie de la troll attitude, justement. Confidence pour confidence. Moi aussi, j'adore ça, le tricot. C'est vrai qu'il y a de quoi réflexionner sur ce que t'es vraiment, Rocan. Faut bien avouer que tu ressembles à rien, donc tu ressembles à un gueule au secours. Mais c'est même pas vrai. Rocan, c'est qu'un troll, et puis c'est tout. Oh, l'autre, et bientôt, il va gueuler au secours. Mais arrêtez, quoi. Je suis un troll depuis que je suis tout petit. Il y a que la vérité qui blesse. Et pourquoi ça serait pas assez drôle, le gueule au secours, alors? Bah, pourquoi moi? J'ai juste causé que c'était Glody de la gueule au secours. Oh, je te parie qu'il va accuser quelqu'un d'autre. Et si c'était Gélagasse, le gueule au secours? J'ai la gasse. Oui, maintenant que tu me le dis, il y a un truc louche chez lui. Ils sont un peu trop loin. J'ai la gasse. Sors de là, Gélagasse, sale gueule par un troll. Tu vois, Jean-Philippe, c'est sympa comme nom, Jean-Philippe. Mais peut-être que c'est pas ton vrai nom. Tu veux dire que je serais un orphelin troll? Adopté par des gueules au secours? Bah, et peut-être même qu'on est des frères jumeaux. Des trolls jumeaux. Tu sais quoi, Christian? Il faut qu'on retrouve nos vraies racines. Notre vie, elle est là-bas, avec nos frères trolls. Oui,
qui s'agace de vos trolleries, là, hein? Ok, on est tous des gueules au secours. Alors, il faut tous que vous dégagiez du village. Là. Hello, frère troll. Quel plaisir de retrouver la famille. Ah, les vraies valeurs. Je vous aime, mes frères trolls. Qu'est-ce qu'ils foutent là, ces deux gueules au secours? C'était une ruse de notre maître Ewark pour empailler un troll. Il savait que vous réagiriez comme ça. Moi, le grand Lampapé, j'avais reniflé ce plan diabolique. Bon, bah je vois qu'une chose à faire. Il faut quitter le village. On va aller foutre une raclée à cet Ewark. Avant, on voudrait vous dire... nous deux, on s'est aperçu qu'en fait... on était des vrais trolls. Alors, on voudrait que vous nous adoptiez, s'il vous plaît. Mais bien sûr qu'on va vous adopter. On ne demande que ça. Vous allez tous me dépasser par le fil de l'épée. Et vous n'abîmez pas la troll sans poil. Elle doit être dans un parfait état pour être employée. Les voilà. De la part d'une gueule au secours. Je me vengerai. Profi, tu devineras jamais. Bon allez, devine. Regarde! Waouh! Une oreille de dragon gras du bas! Cool! T'as vu la classe? Ça t'embouche une oreille, non? Oh, t'es trop forte! Ouais. C'est pas ta mère qui adore le dragon gras du bas? Ouais. J'en ai bouffé qu'une fois. Non, d'un cul pelé, c'est que ça court pas les huttes. Je donnerais mon pagne pour en avoir juste une aile. Je veux du dragon gras du bas. Oh, ça me manque trop, cette petite odeur de fumiou. Pure huile de gras de grouille. Je veux du dragon gras du bas. C'est vrai que c'est bon. Mais du coup, j'ai oublié que maman adorait trop ça. Ça va, elle va pas t'en caguer un pétard. Ben, je sais pas. Prends-le, allez. Prends-le, allez, prends-le ou je te plonge dans la flotte. Moi, ma propre fille, elle se bouffe un dragon gras du bas en douce. T'inquiète, elle saura pas, je vais rien dire. Quand même! Youhou! J'ai chopé un dragon gras du bas, toute seule! Elle est pas trop forte, ta voix? Oh, c'est trop fort, toi! Laisse tomber. Maman va me tuer et je serai morte. Elle est pas là, la troll pelée. Peut-être qu'elle cherche encore ses mouches, hein. Je sais pas, je sais juste qu'elle vient de se bouffer un dragon gras du bas. Quoi? Bah ouais. Et toi, pendant ce temps, Rocken, tu continues à bouffer tes crottes de nez? Purin, un dragon gras du bas? Ouah, bouffer un dragon gras du bas, quoi! Ouah, bouffer un dragon gras du bas! Chut! Mais attends un peu, pas la peine de le crier sur toutes les huttes. Tu rigoles? Un dragon gras du bas? Si c'est vrai, c'est trop fort, faut fêter ça! Ouais, elle veut pas trop que... Qu'est-ce que t'as bavé? J'ai rien dit. Non, mais j'ai presque rien causé, hein. Et puis, ils auraient peut-être deviné tout seuls. Oh purin, m'en va le savoir. On n'aura qu'à dire que la fête surprise spéciale pour Wag à manger du dragon gras du bas, c'est pas pour toi. Tu prends maman pour un splotch ou quoi? Y a quelqu'un d'autre qui s'appelle Wa ici? C'est pas moi qui ai eu l'idée, c'est Glodite. En même temps, c'est pas toutes les lunes que quelqu'un se bouffe un dragon gras du bas. Faut empêcher ça, Profi. Et puis, dans Fête Surprise, il y a Surprise. Et je les connais, les surprises de Glodite. J'ai plus qu'à planquer cette oreille et à choper Glodite. Si, il y a quelqu'un qu'on a bouffé, hein. Arrête, Nion de Pomme, de raconter n'importe quoi. Un dragon gras du bas, ça se trouve quand même pas sous les pattes d'un gueule au secours. Même que je l'ai retrouvé, l'oreille. Nion de Pomme, fais pas ton trollillon. Pourquoi tu te fais poucrave? T'as une fête? Ah non, c'est juste un masque de bouse. La mochitude, ça vient pas tout seul, tu sais. Ça dépend. Au fait, n'oublie pas que j'ai pas bouffé de dragon gras du bas, alors faut pas faire la fête. Ouais, ben justement, à la prochaine fête, j'en profiterai pour coller une chiquette à la casse. Ce sera trop romantique. À la casse?
c'est pas Rocken, ton troll d'amour? Si, mais Rocken, il veut jamais faire ce que je veux. Alors la prochaine fête... Flash baveux, Glodite! Laisse tomber cette histoire de fête, puisque je te dis que j'ai pas mangé de dragon gras du bas! Oui, je sais, moi non plus, je fais pas de fête. Laisse tomber. T'avais promis que tu ferais tout pour empêcher cette fête surprise. Je te jure, j'ai fait ce que j'ai pu. Je leur ai sorti des arguments de la mort. En plus, les lendemains de teuf, on a toujours trop le mal de bûche. Ouais! Oups! Et puis il y en a toujours un qui plonge dans la marmite de Splotch. Ouais! Et puis, on vomit. De toute façon, maintenant, c'est surtout pour eux qui veulent faire la teuf. Ouais, bah moi je veux pas. Sinon, je vais me faire pourrir par maman. Oh, Glodite, t'as l'appelé Pocrave des trollettes, quoi. Franchement, Rocken, on ferait une teuf surprise pour toi, je comprendrais. Rocken aussi comprendrait, vu qu'il est beaucoup plus balèze que toi et... Donc t'es d'accord qu'il faut que tu supprimes cette teuf? Rocken peut pas. Hein? Tu rigoles, puisque t'es le plus balèze. Oui, mais Rocken a quelque chose à faire. T'as toutes tes journées pour faire quelque chose. Quand Glodite viendra mettre une chiquette d'amour à Rocken... Quoi? Rocken, il lui demandera de partager sa hutte. T'es même pas sûr qu'elle va te choisir toi? Tu dis ça parce que t'es jalouse de Rocken. Ah ouais. Oui, ça doit être ça, oui. Prêt pour la fête surprise? Ouais! Ça va, tu peux enlever le mot surprise. Il vous a pas dit, Profi, que si maman apprend que j'ai bouffé du dragon gras du bas en douce, elle va mouiller? Ça donne à Rocken une bonne raison de plus. Purée de gras de grouille! Paraît qu'il y a une fête surprise parce que quelqu'un a becté du dragon gras du bas sans moi? Becté du quoi? Ouah! C'est toi? Ça va pas la tête? Oh! Ouah! Jamais j'aurais fait ça sans toi. Je l'ai trouvé dans un arbre. Ah, c'est ça, une oreille de dragon gras du bas. Ça doit être à Glodite. Oh, Glodite! Si c'est toi qui... C'est à toi, non? Rocken, c'est toi le cueilleur de dragon gras du bas? Dragon gras du bas, ouais. Oh, c'est quelque chose, ça. Ouais, c'est pour ça qu'il y a une fête surprise. C'est à personne! Personne n'a becté de dragon gras du bas! Mais quel dragon gras du bas? Hein? Pas de dragon gras du bas! Pas de fête! Oh non, petite fête au bout. Bonjour la bise. Quel poil magnifique! Mais quel... C'est ce que c'était la surprise de Rocken pour Glodite? Je sais pas, mettre le feu à son pagne? Non, il voulait... Oh non! Les cousins! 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 C'est quoi ton blême, morveux? T'es puni de casse-dalle ce matin? Les cousins des montagnes arrivent à l'heure. Ils vont rester quelques jours chez nous. Les cousins? Les cousins! Oh! Les cousins! Les cousins! C'est trop bien avec les cousins. Le meilleur, c'est les trous. Regardez bien les petits, comment on les cueille par chez nous à la montagne. Ouais! Avec les pierres qui roulent, on a toujours satisfaction ou bien? Les cousins! Les cousins! Arrête! Tu nous saoules les mouches! Je leur prépare des petits cadeaux de bienvenue.
La trace de mon nez gravée dans la bave de Bézorf, le figé. C'est vachement intime comme cadeau, tu sais. C'est presque comme si je te demandais... Ouais, bon, t'arrives, voir. T'arrives, voir. T'arrives, voir. Quoi? On ne devait pas se voir ce matin? Ah ouais, mais les cousins des montagnes arrivent, je suis occupée là. Eh mais... Je t'aide pour les petits cadeaux? Un repose-gourdin. Ils vont adorer. Je peux personnaliser. Ah oui. Non, ils chassent pas au gourdin, préfèrent les pierres. Un tableau en boyau? Déco classe. Bof, je sais pas. Un pendentif en bave de Bézorf, le figé. Arrête tes trolleries. Je les entends, lève-la. Oh, ou bien. Les cousins. Eh les petits, ça fait drôlement plaisir de vous voir. Les cousins, Comme t'as encore grandi, nion de pomme. Comme t'as toujours pas grandi, moi. Et je suis la plus rapide. Ça c'est fort ou bien? Attendez, visez ça, ce que je sais faire avec mes poils. Je suis la meilleure pour attraper les gobelets. Une trollette comme toi, c'est pas souvent. Nom d'un cupelé. Revoir la famille, c'est bon comme un croupion de dragon bien moisi. Ou bien un petit quelque chose de chez nous. Dégueulasse cours des montagnes. Oh, c'est trop gentil, fallait pas. La trêve, c'est que pour ceux d'ici ou bien? Vous étiez pas venu nous voir depuis quand? Je sais plus. Moi non plus. Qui avait pris le derrière d'un pétard pour l'entrée de sa hutte. Oh, ces friandises locales, c'est trop vite boulotté. Et tu te souviens de la tante qui faisait des saucisses de gras triple, grosses comme des gourdins? Ah oui. En fait, non, je la remets pas. Eh ben alors, c'est repas de famille ce soir. Fallait pas m'attendre. Nom d'un cupelé. On t'attendait pas. Salut, cousin. Bonsoir. Mais je te connais, toi? T'es un troll de la famille ou bien? Un petit peu, hein. Peut-être un jour. C'est-à-dire, ouais, et moi. Nom d'une mouche velue! C'est quoi cette nouveauté que tu m'annonces? Oui, mais non, enfin, on peut dire qu'on est un tout petit peu fiancés, mais bon. Bon, on rentre. Miguelon, papé, on a notre quota de pique-assiette. Toi, tu files. Le deuxième dîner est servi. Profet, m'en demande si quelqu'un peut crècher chez toi cette nuit. On manque de place. Chez moi, cette nuit? Oh, sûr. Je t'attends. Merci pour ton canapé, Profi. T'es trop croquant. Profit. J'en ai une bonne. Tu sais quoi? Le cousin, il a cru que t'étais mon fiancé. Délire, non? Eh ben quoi, tu te marres pas? C'est chouette, la famille, non? Pigé, t'es un peu trop tout seul en ce moment, c'est ça? Les cousins, mon pote Profil est en manque de compagnie familiale. Ça le botterait qu'on aille tous festoyer chez lui demain. Ah ouais, quand même. Et tu le vois, l'oncle qui avait pris le derrière d'un pétard pour l'entrée de sa hutte. Non, je vois pas. Au fait, Tétram, complimentation pour les fiançailles de la petite. Bouche borgne, mais c'est quoi cette idiocité? Mais ça me revient d'un coup. T'es bien le neveu de la frangine à la grand-mère des saucisses, toi, ou bien? T'es notre cousin alors, Profi? Oh, c'est trop mignon. On est cousins, génial. Ça me plaît trop, ça. Moi aussi, alors. Vous m'avez pas appelé pour le petit déj de la famille, mais là, papé, il vous pardonne. Remerciez-moi, me voilà. Une petite seconde.
Merci l'empapé de ne pas confondre parenté et profiter. Ah, le petit cousin. Qu'est-ce que tu dirais d'aller faire un tour dans les montagnes, faire connaissance avec ta famille de là-bas? Ouais, tu viens avec nous. Bienvenue chez toi. Rafi, tu me ramèneras quelques spécialités locales? J'en manque. Je viendrai te voir là-bas. Cool. Et puis toi, je te ramènerai un pendentif en bave de bézorfe glacé. Non, j'aime pas trop. Oups. À moi, je vais glaouper ce caillou en un coup. T'es trop malin, Profi. Attendez, Rocken, il dit qu'il peut glaouper du bois. Faut toujours qu'il la ramène, celui-là. Oh, le beau pet de bouche, qu'il est croquant. Croquant peut-être bien, mais il m'épuise. Je suis crevée en ce moment, je te dis pas. Ah ça, ma pauvre Colette, c'est le quotidien qui nous bouffe, hein. Tu sais ce qu'il nous faut? Une bonne journée assise au banc de bouffe. Qu'est-ce que t'en dis? Sans le petit alors, j'ai besoin de repos. Elle peut me faire un peu de gardage de Trollillon, ta fifi? Sûr qu'elle va en poquer de joie. Ah ouais, quand même. Je dis que je peux glaouper en un coup. Cette pomme. Ouah! Au lieu de faire la mariole, surveillons du lait. On va au bain de boue, nous. Mais non, je l'ai gagné. Ah ouais, regardez. Voilà un trollillon. Attends, Wa, je vais le surveiller, l'ondulé. J'adore ça, les trollillons. Ok. Ah, non, pas par là, non. T'es coquin, toi, hein. Hop. Ah non, c'est à moi. Hey. Non, tu vois, c'est pénible. Enchante-moi une berceuse, Wa. Moi, je vais réfléchir à comment le bloquer. Mais je sais pas, moi. Invente. Ah, d'accord. Vive le paix, vive le paix puant, qui s'en va, sifflant, soufflant dans les grands T'arrêtes pas, ça marche. Pousse de fiente et proute la ligne, je prends les frérots. Bon, ça y est, j'ai fini. Maintenant, au moins, il pourra plus bouger. Coucou. Regarde, Rocan, comme ils sont mignons, pas Profi et Mawa. Rocken, il trouve que les trollillons, là, les poils de son pas et les mouches de... Ah, non, elle n'a pas de mouche. Elle n'a pas de mouche comme ça, m'envoie. Gousi. Mais c'est le poil de Glodite qui va bien coller. Un bout pour Pache et la Gasse, un bout pour mon Colette. C'est mon ouais. Rocan, moi aussi, je veux un trollillon à moi. Ouais, mais Rocken, il sait pas comment qu'on les fabrique. Y a qu'à demander à celui qui sait lire le livre. Le cabinet, il est fermé. Revenez après la sieste. V'là l'offrande, l'empapé. Allez, fabriquer un trollillon. On veut juste que tu nous expliques comment on fait. C'est trop long, c'est trop compliqué. Rocken, il partira pas tant qu'il n'a pas eu sa réponse. Ah, alors, bon, un stand de toiles qui s'aiment très fort et qui se sont installés ensemble. Et elles reçoivent la visite d'une mouche géante. Et elles déposent le trollillon. Mais on peut pas attendre la mouche géante. On veut un trollillon maintenant. Pas avec à en voler un. Mais oui, c'est génial. Viens, Rocan, on va le voler. Hé, Profi, regarde ça.
Waouh! Mais c'est un gouffre à tout, cet ondulé! Ouais! Et avec lui, on va éclater les autres et gagner toutes les parties. En plus, regarde, ce qu'il avale, ça remplit tout de suite sa couche. Oh, ça poque quand même hyper bon, les trollions. Ça, c'est sûr. On pourrait en faire un parfum. Eh, mais c'est une super bonne idée, ça! Et peut-être même que ça pourrait m'attirer des mouches. Poupée, t'es génial! Oui, merci. Alors, Rogan vole le bébé maintenant. Faut attendre le bon moment en restant caché super en secret. Rogan, Glodit, vous tombez bien? On a besoin de vous. Maintenant? On va étaler les couches en plein soleil pour bien concentrer le parfum. Non, Rogan, tu les mets pas assez à plat. Glodit, les colle pas tout ensemble. Chut, faut attendre le bon moment. Ça poque dur, hein? Encore un peu et je me tartine partout. Maintenant? Ouais, go, go, go! Vous voulez onduler? Ok, mais d'abord, lancez de couche. Celui qui se retrouve tout couvert à la fin a perdu. Prêt? Cacabole! Quand tu me dis ça, mes mouches ont fait qu'un tour. Alors j'ai dit tartare, faudrait voir à pas courir sur le poil. Catapulte! En plein dans le mille! Ouais, victoire! À nous, ondulés! Oh, ah bah non, elle est plus là. Tout ça pour ça. Bah, on s'est bien marré, non? On n'a pas besoin de lui pour s'amuser. Si on refaisait une glaou party. Cap de bouffer ça, Rogan? Ça, c'était de la cueillette. Je crois que j'en ai trop plein le bide, moi. Bah, qu'est-ce que vous avez? Ça a l'air rangé. Qui c'est qui a becté des fruits? Qui c'est qui a dégogerbé sur notre pieu? Ben moi, je sais qui c'est. Oh. Je la boulotterais bien, mais j'ai plus trop envie de casser la dalle. Il a pas beaucoup de bidoches sur les os. En science et vitrole, on nous a dit que mini gueule au secours, ça se dit braille au secours. Du moment que ça se bouffe. Connaître le nom de la bidoche, ça facilite la digestion. Prêt? Je vais la réveiller. T'inquiète pas, elle se taillera pas la petite bouffe sur pattes. Debout, la j'ai dit debout. T'as appelé pas? La petite bouffe sur patte m'a bouffé le doigt. Viens pas, il sait s'éclater le tétrame. Non d'acculer, c'est pas une braille au secours qui va m'empêcher de becter chez moi. La lâche pas, Pop! Bah c'est elle qui lâche pas. Ça renifle lequel au secours. Il faut pas s'en mettre plein le bidon sur moi. Hein? Approchez pas, ou je lui croque le mollet à la grosse kipi! La bouffe qui veut me bouffer, c'est le monde qui déciboulotte. Tu me fais même pas peur. Et la braille au secours, elle braille pas vraiment au secours. Ce qu'il lui faut, c'est une bonne mise en bouche. Alors, braille au secours, haché farci, à la broche, en aller-retour. Elle est trop maigrichonne pour être cuisinée maintenant. Peut-être que si on lui colle de la barbaque sous les bras et autour des jambes... Il faut l'emboudiner et la planquer. Sinon, les autres, ils vont tous nous en piquer des bouts. Pétzouille. C'est super. J'ai toujours rêvé d'avoir un petit animal pour me tenir compagnie, moi. Ouais, bah t'attaches pas parce que dès qu'elle est bien barbaquée, on la bouffe. Hein? Oh, vole, sale bête. Il faut que tu bouffes. Je suis pas une sale bête, tête de gros prout. Je m'appelle Ondine. Ben ouais, Ondine. Justement, on voudrait bien. Tu crois qu'elle est pourvue pour la barbaque? Regarde, ses crocs sont tout petits.
canne à semer. Ça va lui mettre du bois dans la bûche. Ouais. Et après, elle bouffe comment, gros malin plein de poils? J'entends tout, les pétzouilles. Pourquoi elle broye pas au secours, hein? Et pourquoi elle arrête pas de nous traiter de plein de petits noms croquants comme Petzouille ou Gros Prout, hein? Elle va finir par me couper l'appétit. Elle fait pas très gueule au secours, mais faut pas se laisser attendrir. Faut lui montrer qui c'est qui porte les crocs. Et aussi, qui les a, les crocs? Oh, ça fait au moins, je sais pas combien de temps, mais ça fait déjà pas mal de temps qu'ils sont partis goinfrer la bestiole. La raison doit être bien barbaquée maintenant. La bonne bouffe, faut lui laisser le temps. Bah, si tu veux. J'ai pas l'habitude de causer avec la bouffe, mais... Comment c'est que t'es arrivé dans mon pieu? Comment t'es arrivé là? Ok, t'es bûché, ben moi aussi. Alors m'en fous comme d'un splotch de ton histoire. Tu me fais même pas peur. Ah ouais? On est des trolls, et les trolls, ils font peur aux gueules au secours comme toi. Il faut juste que je prenne ses proportions. Je promets de pas goûter. Chez moi, il y en a que pour mes débilos de frères, parce que je suis une fille. Et même si je leur ai montré qui c'est qui cogne le plus fort... Frangin? Eh, dis donc, si les frangins, ils se pointent pour la sauver, on va s'en mettre plus plein le bidon. Personne viendra. Ils savent même pas que j'existe. C'est pour ça que je me suis enfuie et que je me suis perdue. En fait, la pétzouille, c'est moi. Des fruits, j'adore. J'ai une mise en bouche goûteuse pour la braille au secours. Je dois la proportionner pour voir si elle rentre dans l'écuelle. C'est pas encore ça. Il faut la barbaquer plus, et plus vite. Emboudinez-la. Comme ça. Ça rentre pas. Et c'est vraiment pas ouvert, les brailles au secours. Et c'est qui va vous lire les livres maintenant que je vois plus? Ça va passer, tu verras. Elle est trop croquante. On peut la garder? Sophie! Maman! Et moi? Vous êtes tous les deux mes nouvelles mamans. N'importe quoi! Ouais, elle devrait t'appeler pas. On détronche grave. On doit la becter et là, elle nous appelle Maman. Faudrait que tu lui expliques la différence. Même si ça doit lui faire un choc, elle peut pas nous appeler tous les deux Moments. Profi, on peut pas être ses moments. Si on avait des têtes de gueule au secours, ça serait... Maman! Elle vous a appelé Maman? Et alors, ça change quoi? Ça change qu'on n'a plus trop envie de la boulotter. Laisse-moi faire. C'est pas un tétrame qui va laisser une braille au secours t'appeler Moment. Je me sens trop bien avec vous. Vous m'aimez tous. Je ne veux plus jamais repartir d'ici. C'est pas possible, Ondine. Les trolls, ils aiment les gueules au secours, mais pas comme ça. Je veux rester dans le village des grosses peluches qui puent. J'ai une petite place bien au chaud pour toi. Arrête de baver, man. On s'occupe d'Ondine avec Profi. Bah, et mon bidon à barbac? Oh, c'est ici, je reconnais son odeur. Vas-y, cogne. C'est formidable. Je me suis amusée à fond avec mes nouvelles mamans qui puent. C'est nous qui cause la ch'tite. On fait des courses ou pas? Ils ont l'air de bien l'aimer, en fait. Même si elle est complètement bûchée. On aurait dû becter ses parents. Comme ça, on l'aurait gardé. Profi, arrête. Je te l'ai déjà dit. Un gueule au secours, c'est pas fait pour grandir chez les trolls. Je comprends plus rien. Ah, Profi, t'es fatigant. Il m'aime un peu. Beaucoup. Drôlement. À la folie. Pas du tout. Approchez, approchez. Tentez votre chance et devenez les nouveaux visages des vacances à trois. Les guides indispensables au pays troll. Ça enivre bon le gueule au secours. C'est bizarre que j'ai plus la dalle. Qu'est-ce que tu fais à Falompe, toi? Mon nom est Autofocus. Ça tombe bien que vous me parliez de Falompe, car une amie des poils cherche justement une trollette pour représenter votre village de trolls dans leur guide de voyage. Hein? Ben moi, c'est
Glodite et je veux bien le bouffer, votre guide de voyage. Personne ne veut manger personne. On veut juste un visage pour les mettre dans le guide et ils veulent choisir la plus troll, vous voyez? Ah ouais, dans un guide. Avec toi à mes côtés, j'ai toutes mes chances. Comment ça, toutes tes chances? Bah, à côté d'une trollède, je suis sûre d'être prise, quoi. Qu'est-ce que t'as dit là? Bah, une trollède? Oh, tu pensais être prise pour le guide? Ah, t'es trop drôlois. Pas de gras, pas de poils. Elle a raison, Glodite, je suis qu'une trollède. T'en fais pas, ça va venir. Plus tard, t'en auras tout plein des poils. Et tu vas en faire du gras. Et puis celui qui me dit que ma fifi il est trop laide, j'y bouffe les mouches. Quelqu'un a parlé de bouffer? Je crois pas t'avoir invité. Touche pas aux frangins, c'est la famille. Ma famille, c'est toi, ouah, et on te pomme et mes mouches. Pas cette espèce de gras de grouille qui bouffe dans ma gamelle. Dis donc, papé, tu trouves que je suis poucrave? Poucrave? Oui, bien sûr que tu es poucrave. La plus poucrave de toutes. À l'intérieur, hein? Mais non, t'es pas moche. Bon, t'as pas de poils, t'as pas de gras, et puis t'as pas de mouche non plus, puisque tu pues pas. Mais t'es quand même bien poucrave. Regarde, t'es poucrave, je te dis. Arrête, Profi, tu dis ça pour me faire plaisir. M'en fous, c'est moi qui serai dans le guide. Approchez, approchez. Tentez votre chance et devenez le nouveau visage des vacances à 3. Si tout le village s'y met, j'ai plus trop ma chance, là. Seront notamment évaluées la pilosité, la corpulence et la pointeur. Bonne chance. T'en auras besoin, la moche. C'est vrai, pour qui elle se prend, la moche? Je suis sûre qu'il y a de l'info dans le livre de l'empapé. Un ami des poils va choisir la trollette la plus représentative. Oh là là, c'est la page des maladies ou quoi? Elles sont aussi maigres que moi. Je suis foutue. Mais non. Bon, pour le gras, il y a moyen d'arranger l'affaire. Vas-y, t'es bientôt la plus poucrave. Ouais, le gras, c'est fait. Maintenant, le poil. Un kawaii à 3 queues, la pire salopeté qui puisse traîner à Falompe. Va nous arriver 3 fois malheur. Oh, moi, j'approche pas. Ouais, bah, elle a toute la poilitude qu'il me faut. Alors, je m'en fous, on lui fait le poil. Ça mouille! Suiva. Rocken y bouffe tout. Pétard, Pierre, copain, tout. Mais là, Rocken, pas faim. Suiva. Moi, je m'en fous du guide, j'ai pas faim. Mais je veux bien rencontrer d'autres trollettes. Hein. Suiva. On va faire de grandes choses tous les deux. Tu me mets sur ton guide et on partage les offrandes. Tout pour moi, rien pour toi. Gagnant, gagnant. Suiva. Perfetto! Ça grouille de bestiole, ça pue que même dans les bannis de Clostop. Ma, tu es la plus vulgaire, la plus crado des trollettes que j'ai vues jusqu'à présent. J'adore. Ce petit accent, ça promet un petit goût de fumée. Oh, c'est bizarre. J'avais vachement la dalle, et puis là, plus rien. Bon, suivante. C'est moi qui chasse le plus bien, qui pète le plus fort, qui fout les meilleurs raclés. Falompe, c'est moi, nom d'un cupelé. Et si tu choisis pas Mawa, je te bouffe. Même si j'ai pas trop les mains. Ah ouais, quand même, hein. Ma pauvre ragazza, ça non possible. Tu n'es pas assez troll. Je suis désolé. Abruto imbécile! Non possible! Salopeté de poucravitude! Tu devrais faire gaffe, face de bigleux, parce qu'ici, trêve ou pas trêve, on le bouffe à l'apéro, le gueule au secours! J'ai la dalle!
Ça marchait pas sur la sans poil. Pilosité réduite! Mais alors, Ouah, en fait, elle est trop laide. Ou trop poucrave. La trop poucrave, c'est moi. Celle qui sera sur le guide, c'est moi. Pourquoi t'as fait ça? Va bene, tranquille. Ma tout le monde vient alors, hein? Après avoir bien débattu avec le jury, j'ai décidé que celui qui représentera Falomp sera... Tutte le villaggio! Allez, tout le monde se prépare pour la photo troll. Ne bougez plus! C'est ta faute, ça. Si t'étais restée à ta place de copine trop laide, je serais déjà sur la fautrole, toute seule. Dans tes rêves. De toute façon, les amis des poils, ils sont capables de voir la poucravitude du dedans. Même l'empapé, il trouve que c'est moi la plus poucrave des trollettes. Ne bougez plus! T'es vachement bien sur la photo troll. Toi aussi, t'es trop poucrave. Oh, mais tu mords là, non? Ouais, c'est cool. Nom de cupelé. Je vais t'exploser la tronche. Très bon poil de pompe à Le paix. livre, il dit, la famille, c'est sacré, et la barbaque aussi. Ça veut dire, ta barbaque, c'est ma barbaque. Et ma barbe, c'est dans ta gueule. Brûle de gras-de-grouille. Il fait rien qu'un picassiété. Je vais le détruire. Mais le livre, il dit, va chez ta frangine et fais honneur à son garde-bouffe qui est Oh! au Ils sont toujours pareils, nos branlés. Bah, qu'est-ce qu'il y a, maman? Rien de nouveau. Notre ville est toujours pareille. Qu'est-ce que tu racontes, mon adoré? Allez, viens donner une bonne branlée à ton troll d'amour. Oh là, puis Tep, ça c'est la fouette. Elle m'a l'air un peu stressée. Comment tu peux rigoler, Morveux? Ben quoi? Plus de branlée, tu comprends pas? Ça veut dire rupture de hutte. Salut? Ça va pas? M'en va pas bien. Là, le goût de rien. L'empapé dit que c'est la fouette. Faut que tu m'aides. Ah, d'accord. De toute façon, je faisais rien de spécial, alors... Bah, où qu'il est ce pétard que tu peux pas soulever? Eh ben, ça renifle pas le gueule au secours? Oh, ma putain, mon adoré. Mais ça pue le piège à splotch. Bienvenue au spa, le super puant abri pour trolls fatigués. C'est parti. Ça va? Tout va bien? Massage au bloc de roche chaude. Y a quelqu'un? Y a personne? Hey, la viande l'est toujours plus tendre dans la hutte du voisin. Soupe minestrale. Alors, ça vient? Je peaufine. Ça va? Tout va bien? Ça vient, hein? Ça va être trop défouettant. Alors, ils ont déjà tout baffré. Fricassé de larves au roux. Tout va bien? Vous vous détensionnisez? C'est bon le calme, hein? Hop, il faut pétrir la barbaque pour l'attendrir. Hop. C'est pas faire ça, ta frangine, hein? Bouge pas, bouge pas, t'es l'invité. Hein? Quoi? Brûle de gras-de-grouille. Profit, c'est quoi ça? Tes longues chaises, elles sont toutes boiteuses. Bah, en fait, Un petit bouillon de bain en attendant. Allez, profite. Oh, qu'est-ce que tu fous? Il y a plus de bulles. Tu veux vraiment la rupture de hutte ou quoi?
moi! Eh, ma Fifi, c'est pas la peine de... Quoi? Vous êtes pas décontracté du poil? Plotch baveux! Mon spa n'est pas assez grave pour vous? Non, c'est bien, c'est juste que... ben voilà, l'ambiance poque pas assez. Faudrait cramer des crottes de gueule au secours. Ah, t'as raison! Oh, la fumée, ça manquait! Viens, mon adoré. Oh, mon tétrame qui est encore capable de me stupéfaire après... si longtemps. Oh, déjà? Ben ouais, on a croisé un gueule au secours, il nous a vus et il s'est fait dessus. Fait chaud, non? Ouais. C'est mon pitopé qui était bien fatigué. Elle en oubliait même de kiffer les branlés. Toi a passé par là et elle s'est dit c'est quoi? Je vais t'inventer un truc, c'est qui s'appelle le spa. Le spa. La merde! Tu calmes pour Pitopé, mon adoré. Le spa qui calme les trolls crevés. C'est un papa troll qui avait envie de branler. Tu sais, Mawa, ta grand-maman, elle était forte pour les potions qui requinquent. Ah bon? C'est pour ça que je suis super balèze avec mon spa. Bah forcément. Et elle m'avait causé d'une bouillie de massage qui te fait le poil gras et la peau qui poque. Ça existe une potion comme ça? Ben oui, mais je sais pas si tu peux trouver... Non, sérieux? Tu vas savoir qui c'est, moi! Faut bien rester truffe au sol, bien renifler dans les coins et tout. Écoute, faut déjà un bout de bois noir plus grand que la plus petite dent, 2 grains de poussière d'argile rouge, pas de baveuse, hein, sinon ça poque la rose. T'es trop forte, mon adoré. Vite à la hutte, mon tétrame! Nom d'un cupelé. Ah, salut Frangine. Colès, l'a voulu voir comment qu'il était fait le parterre. Ça va pas le faire, Lampa. Putain, ça roulade. On va pas se faire mal à la bûche. Lampapé notre sorcier. Toi, tu fermes ton clapet à mouche. Frangine. T'as bouffé toute ma barbaque. Mon adoré, t'es la plus meilleure des trolls. Je suis fracassé. Eh, man, il n'y avait pas de gargatule, on a trouvé du gargalune, ça le fera. Man? Pas? Pas? Man? Pas? Elle nous a fait un super cadeau, hein. C'est ma Fifi à moi, ça. Oh, depuis combien de lunes qu'on n'avait pas une soirée sans les petits? Et moi qui me demandais d'où qui venait ma fouette. Y a pas à se coller le mal de bûche. On n'est jamais mieux que dans sa hutte à soi. Et hop, à la paillasse.